Moni nonse ndabweranso ene bambo ali. Lero mutu wathu ndi 70 kutayimusa 7. Verse atoloweza ndi Mateyu 18 verse 35. Chomwechonso Atate wanga adzachitira inu ngati inu simukhululukira Yesu m'bale wake ndi mitima yanu. Lero tiphunzira kuti Mulungu akufuna kuti ndikhululukire ena kuchokera pansi pa mtima. Kodi munakwiyirapo munthu mpaka kumaona kuti nkovuta kuti mumukhululukire? Tsiku lina Petro adafunsa Yesu kuti, kodi ndizimukhululukira kangati munthu amene wandilakwira? Kasanu ndi kawiri kapena? Mu nthawi ya Yesu, ansembe ndi Alabe amaphunzitsa kuti anthu amayenera kukhululukira munthu katatu kokha. Kotero Petro ayenera kuti amaganiza kuti wachita chifundo pomwe adati ka 7. Osati kasanu ndi kawiri, koma ka 70 kutayimusa ndi 7. Yesu adatchula dala nambala yayikulu chifukwa safuna kuti ziwerenga anthu amene adakhululukira munthu. M'malo mwake tiyenera kukhala ofuna komanso okonzeka kukhululuka. Kenako Yesu adafotokoza fanizo kuti amvekese mfundo yake. Munthu wina amagwira ntchito kwa mfumu yosamalira chuma cha mfumuyo. Tsiku lina mfumu idakhala pansi kuti iwerengere chuma chake. Ndipo idazindikira kuona kuti akaunti ya munthu uyu idali ndi ngongole za nkhaninkhani zochuluka kwambiri zoti munthu uyo sangabweze ulomwe wake wonse. Mfumuyo idalamula kuti mwamunayo, mkazi wake, ana ake agulisidwe ndi zonse zomwe ali nazonso zigulisidwe, kuti ndalama zonsezo zithandizire kubweza ngongoleyo. Munthuyo adagwada pansi ndi kupempha kuti amuchitire chifundo. Ndipaseni nthawi, adatero, ndipo ndibweza ngongole zonse. Mfumu idadziwa kuti mwamunayo sangabweze ndalama zochuluka chonchi. Adamumvera chisoni munthuyo, choncho adamukhululukira ngongoleyo ndi kumulola kuti azipita. Wantchito wa mfumuyo adapepukidwa mu mtima ndipo adathamanga kutuluka. Akutuluka adakumana ndi wantchito wina amene adamungongoza ndalama. Zinali zochepa chabe zamalipira tsiku limodzi. Wantchito wa mfumu uja adamugwira nzakeyo pa khosi mpaka kumusamwitsa. Ndibwezere ndalama zanga pompano, adalamula motero. Chonde ndipaseni nthawi pang'ono, adapempha wantchito nzakeyo. Ndipaseni nthawi ndipo ndizakubwezerani zonse zomwe ndidakongola. Koma wantchito wa mfumuyo adakana. Adalamula kuti nzakeyo aponyedwe ndende mpaka atatha kubweza ngongoleyo. Antchito ena mfumu adaona zonse zomwe zidachitika. Nthawi yomweyo adafotokozera mfumuyo. Mfumu idayitanitsa wantchito woyamba uja. Kapolo oyipa iwe, idatero mokalipa. Ndakukhululukira ngongole za mamiliyoni. Kodi sumayenera kunchitiranso munthu wina chifundo? Munthu amene anakukongola ndalama zochepa. Ndipo mfumuyo idalamula kuti wantchitoyo apite naye ku ndende. Ifenso tili ngati wantchito wa mfumuyo. Iye adali ndi ngongole zambiri zomwe sakadatha kubweza ndipo ankafuna kukhululukidwa. Koma monga mfumu idakhululukira wantchito wakeyu, Mulungu wakhululukira machimo athu. Ndipo popeza Mulungu atikhululukira, amafuna kuti tizichitira ena chifundo, kukoma mtima ndi kukhululuka.